zwariowane melodie. Australijska mysz. Występują Jolanta Wilk, Włodzimierz Pres, Dariusz Odija. Woda rzuciła na mnie zły czar i nieodparcie ciągnęła ku rzece. Czułam, że to będzie moja ostatnia noc na tym świecie. Wydawało mi się, że wszystkim jest naprawdę obojętne, czy po ziemi chodzi jedna mysz więcej, czy nie. Ocalona, wydarta mokrej czeluści. Ale dlaczego? Przez kogo? Komuś zależało na mnie. Musiałam dowiedzieć się, komu. Uwaga, kangurzątko. I oto stała przede mną ogromnych rozmiarów mysz. Była tak duża i silna, jak powód moich wszystkich nieszczęść. Kot Sylwester. Kot Sylwester? To podsunęło mi pewien pomysł. Przedstawiłam go myszy, a ona zgodziła się mi pomóc. I tak oto ruszyłyśmy na powrót do siedziby mojej udręki. Park miejski. Mam dość tego ciągłego strachu. Zacznę łykać witaminy i stanę się większa od ciebie. Dzięki tym pigułkom będziesz taka jak ja? Myśl mojego wzrostu. Ale numer. Lekomanka. Zaraz skonam. Paradna myśl. Słyszeliście? Myśl mojego wzrostu. Powiedziałam, że będę taka jak ty. Ty wstrętna mała... Dobra, Gryzoniu, nie obchodzi mnie twój wzrost. Wstawaj do walki. Przestań skakać i przygotuj się. O tak, i broń się. Udało, ale więcej tego nie powtórzysz. I znowu jej się udało. A ty nigdy nie opuszcza jej szczęście? Jeżeli odważysz się wrócić, znów cię wykopię. Daj spokój, kocie. Posłuchaj mnie, każdy ma swoje zadanie. Ja strzegę tego domu, a ty masz łapać myszy. To robi fatalne wrażenie, jak mała mysz wykopuje kota z domu. A więc wróć tam i zrób z nią porządek. Co, jeszcze ci mało? Wreszcie cię mam! I nie wracaj! Wstawaj, obyboku! To dla twojego dobra, wiesz? Załatw tę mysz! Zaczekaj, pozwól, że ci wytłumaczę. Nie mogę złapać tej myszy. Ona jest taka wielka i skacze o tak. Kocie, błyszczą ci oczy. Wszystko wyolbrzymiasz. Potrzebne ci okulary? Proszę, załóż te.
Kiedy przekonasz się, że mysz jest mała, odzyskasz szacunek do siebie. A teraz wróć tam i przejmij inicjatywę. Bez obawy, nikt nie uderzy faceta w okularach. Oczywiście mogę się mylić. Cóż, posyłanie pentaka na męską robotę nie ma sensu. Tylko mi tu nie podskakuj, bo zaraz urosnę i cię wykopię. Tak? No to urośnij. Dobra sztuczka, ale i tak cię nie uratuję. Proszę, nie krępuj się. Wykop mnie. Ile mam prosić? Jak przyjdziesz tu jeszcze raz, zepnę ci uszy spinaczem. Zawsze, kiedy mysz spina mi uszy spinaczem, wstępuję do baletu. Piesku, widzę, że masz spięte uszy. Chodź, kocie. Wstępujemy do baletu. Wersja polska na zlecenie kanału Plus Masterfilm.